Lotono no lam sogo ani channel o hingkai tamung no ani channel no subscribe khlaiya ko hingkai subscribe khlai redi ang ketal job advertisement ta online information related video sanamo hingga paidi tini kaisa ketal notification ailainai amo rujak border security force ni bukhaktei kenoro video no paithak jora te nai tongni kaham ka saimana ni bagui hingga paidi official notification ailaino amo ka official notification abo rijak government of India Ministry of Home Affairs Directorate General Border Security Force ni bukhaktei o advertisement rijaka abo hingkai post tongo Constable Tradesman omo Border Security Force ni bukhaktei talangjaknai 2023 ni oro norok online apply ma khlainai je eligible chela tei buri tongnai rok oro total vacancy to 1410 rijaka total vacancy o jagani bisingo 1343 ta angkai chela rokni angkai buri rokni tongo 67 ta angka o jagao pay matrix rijak tongo 21700 ni simi 69100 jorati rijaknai abo omo central government ni employee sungnai angka o jagao name of post tongo o jagao kwbangma post no tongo norok nai di angka sini ST rok ni bagui o jagao ST rok ni bagui bo tongo kwbangma no post or ST rok ni bagui tongo constable tongo cook tei water carrier tongo washerman tongo barbar tongo sweeper tongo waiter tongo haike kwbangma post tongo jagao chela rok ni bagui bo oro post reserve khlaijak total sini ST rok hingka 99 ta post tongo chela rok ni bagui oro total post tongo joto milibai o jagao 1343 ta tongo chela rok ni bagui hingkai norok tamung no interested tongoi tongkha hingkai apply khlaina musungkhai to norok apply khlaina di oro total buri rok ni bagui hingkai 67 ta post tongo o 67 ta hingkai abo jotono unreserved ST rok ni bagui reserve post kloi hingkai norok tamung apply khlaina musungkha buri rok norok unreserved apply khlaimano norok abo online mode no apply ma khlainai ang official website no ang rirwa no description no norok aro thangai norok official website o thangai norok apply khlaina di tamung no norok apply khlaina musung tongkha hingkai norok eligible tongoi tongkha hingkai o jagao last date sajaka last date hingka hingkai je advertisement rijakmani 30 ni bisingo norok ni application no norok apply ma khlainai o jagao eligibility condition rijakha age limit hingka hingkai je 18 ni simi 25 years ni bisingo tongoi tongnai candidate hingka hingkai tai ST rok ni bagui to 5 years relaxation oro rijaknai saka tei o jagao education qualification hingka hingkai o jagao naidi constable carpenter plumber tai painter electrician pump operator draftsman tongo tai haike kwbangma tongo oboni bagui hingka hingkai class 10 paiyi je 2 years ni ITI khlaijak je oro tradesman khlaijak tongmani a jagao hayakai 1 year ni certificate ITI ni tongkha hingkai je trade o khlaijak norok apply khlaimanai hingka tai kaisa tongo jagao obo hingka hingkai omo bo class 10 tai je trade mention khlaijak tongmani sweeper haike sweeper obo rok barbar rok ni washerman tailor constable obo rok ni bagui hingkai class 10 pass wngoi norok je trade abo trade rijak mention khlaijak tongmani norok apply khlaina naimani a trade o norok abo kaham khai samung saimana nangnai hini sajaka o jagao hingka tai kaisa cook tongo water carrier tei waiter rok ni bagui hingka hingka o jagao class 10 pass khlai norok ni national skills qualification framework ni kaisa course abo food production tei kitchen oro national skill development corporation hayakaba norok je national skill development corporation aro khlaijak tongkha hingkai norok apply khlaimanai sajaka je multi skill candidate rok no hingka hingkai preference kwbang khai rijaknai hinui o jagao physical standard tongo chela rok ni bagui tei buri rok ni bagui height chest rok bwswk nangnai o jagao hingka hingkai o jagao sini Tripura ni hingka hingkai nai di norok ni chela rok ni bagui height tei chest tei buri rok ni bagui bwswk nang obo naimani yagulo norok apply khlaina musung tongkha hingkai to apply khlaina di ang link rirwa no official website no tei apply link bo rirwnai ang hingka hingkai o je official website tongmani ang description no rirwa no
or notification rijak khabo January 30 tarikh hingke norok apply khlainani date tongkha norok tamung apply khlaina musongkhai to norok apply khlaina di hingke ang WhatsApp group bo rwano norok aro adding di o PDF no norok aro bo manai norok ani channel no subscribe khlaiya ko hingke subscribe khlai ready ang omo haino ketal job advertisement tei online information related video sanam tinin bagam sunong situng jotono no hamba